besik Paman. Nah, béna besik nyén ngelah bayang lantas bapa nuturin. Wah, Paman ajak makejang. Nah. Tongos bapa nangun wali. Di tongos bapané, di genah bapané nangun wali utawi nangun yadnya, to kéto nyén, Paman. Panca datuné kapendem. Nah, ditu lantas bapa to mendem ané madan panca datu, lelima nyén to mula macemné to, Paman. Ditu gaénang palinggih. Nah, ditu lantas di tongos bapané mendem panca datu, sida to nyén Paman ngaryanin palinggih. Basukian wastan palinggih. Nah, kéto masih di subané lantas Paman pragat baan ngaé palinggih. Adan palinggihé totonan pang Paman nyén tatas uning, wantah punika palinggihan Basukian toto Paman. Nah, ento anggon pamucuk. Palinggih totonan lantas anggon pamucuk ngantos kawekas ané madan buka cara jani totonan tuah pura puseking jagat to Paman. Ngenah ngastawa Betara. Nah, ditu lantas Paman ajak makejang ngaturang sembah bakti, pangajepé majeng ring linggih Ida Betara Betari. Mangda nida asung asing. Sumangdéné raris mungguing pamargin Ida samaliha kadulurin antuk pangastawa baktin Pamané sida, raris Ida mapica wara nugraha. Nuntun dama nyiratang kakertan jagat. Prasida raris pamekas linggih Ida, Ida Sang Hyang Parama Wisésa, ngicén tuntunan saha ngicén sahananing kakertan jagat, kéto nyen, Paman.